Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah an-nabiyil amin wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana Allah bi 'ulumihi fi dharain amin. Berikut ini penjelasan singkat tentang masalah tersebut, iaitu masalah berkenaan dengan takhalluq bi asma'illah, yang berakhlak dengan nama-nama Allah Subhanahu wa taala. Sebelum ini kita telah pun membaca ulasan daripada pengarang Mahiyatul Tazkiyah, hakikat ataupun perkara yang perlu difahami dalam penyucian jiwa ini, merangkumi tiga perkara. Yang pertama, tathhirun nafs, penyucian, pembersihan jiwa daripada penyakit-penyakit hati, penyakit-penyakit jiwa. Yang keduanya, tahaqquq, menyemai ke dalam jiwa sifat-sifat ataupun akhlak-akhlak yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan yang ketiganya adalah takhalluq, iaitu kita berakhlak dengan nama-nama Allah dan juga akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi sekarang ni dia ingin menjelaskan kepada kita apa yang dimaksudkan dengan at-takhalluq bi asma'illah, yang berakhlak dengan nama-nama Allah dan diikuti dengan berakhlak dengan sifat-sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka kata pengarang, bagi Allah ini Allah memiliki pemisalan yang tertinggi. Al-mathalu al-a'la. Walillahil masalul a'la. Allah lah yang memiliki contoh ataupun teladan yang tertinggi, yang terunggul. Dan baginya pula nama-nama yang baik. Dia telah menciptakan manusia dan meniupkan ruhnya ke dalamnya. Jadi Allah menciptakan manusia dan meniupkan ruhnya ke dalamnya, dan dalam ciptaan ini. Ini merujuk kepada firman Allah, di mana di antaranya Allah Subhanahu wa taala menyebutkan idza sawaitu, bila aku telah menyempurnakannya, yakni Adam alaihissalam, wa nafakhtu fihi min ruhi, setelah aku menyempurnakan jasadnya daripada tanah, wa nafakhtu fihi min ruhi, kemudian aku meniupkan ke dalam jasad itu dari ruhku, maknanya dari ruh ciptaanku yang khusus, yang istimewa. Jadi kata ulama, idhafat ruh kepada Allah, ruhi, ruhku, maknanya tashrif dia panggil. Ataupun idhafat itu memberi makna khalq, ciptaan, ruh ciptaanku. Ruhku makna ruh ciptaanku, ataupun ruhku makna ruh yang mulia di sisiku. Dan di sini dia sebut yang ini meniupkan ke dalam ruh ciptaannya, yang disebahkan kepada zatnya. Jadi Allah menyebutkan ruhku yang disebahkan kepada zatnya sebagai pemuliaan terhadapnya, tashrif, pemuliaan terhadapnya. Bukan makna ruh Allah itu dimasukkan ke dalam jasad Adam, bukan makna itu. Tidak ada ulama yang memahami begitu. Ruh ciptaan Allah.
Kerana Allah ini tidak ada ruh. Allah ini dia bukan seperti makhluk, laisa kamitslihi syai'. Ya. Jadi ruh ciptaan Allah. Dan kenapa Allah sandarkan ruh itu kepada dia? Sandaran itu memberi makna kemuliaan. Dengan tiupan ruh itu, maka pada diri manusia terdapat kesiapan untuk takhalluq, yang mana potensi. Jadi dengan ruh yang khusus yang diciptakan Allah dengan penuh kemuliaan, sehingga kan Allah menyandarkan ruh itu kepadanya, pada zatnya, maka manusia memiliki kesiapan, memiliki potensi untuk takhalluq, untuk berakhlak dengan nama-nama Allah. Mana untuk mencapai kesempurnaan. Ya. Sebagaimana yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan dari sini kemudian muncul kesiapan untuk berkasih sayang. Maknanya kesiapan untuk memahami nama-nama Allah dan juga sifat-sifat Allah. Kerana dalam diri manusia ini terdapat dipanggil ruh yang boleh mengenal dan juga boleh membentuk diri sebagaimana nama-nama Allah Subhanahu wa taala. Maka dia sebut di sini, dan dari sini muncul kesiapannya. Jadi kesiapan manusia, jadi potensi manusia untuk berkasih sayang. Sebagaimana nama Allah Ar-Rahman, untuk mendendam. Ya, sebagaimana Allah Ta'ala memiliki nama Al-Muntaqim. Ya. Kalau dalam Nas tidak ada nama Allah Al-Muntaqim ni, tapi ada nama Zuntiqam. Wallahu azizun Zuntiqam. Ya, Tuhan yang mana yang perkasa, Zuntiqam, yang memiliki pembalasan. Intiqam maknanya adalah dendam. Yang mana yang mendendami hamba-hamba yang ingkar. Yang di mana dia akan membalas. Itu sebagaimana surah Ali Imran, wallahu azizun dzuntiqam. Allah dan Allah Maha Perkasa, lagi membalas. Diterjemah intiqam, membalas. Tapi asal makna intiqam itu adalah mendendami. Ya. Kemudian sombong. Itulah Allah Ta'ala mempunyai nama Al-Kabir, Tuhan yang besar, Al-Aziz, Al-Jabbar. Kemudian congkak. Ini terjemahan kepada Al-Ulu, Al-Kibriya, Al-Ulu. Dan sifat-sifat lainnya yang bersumber dari nama-nama Allah. Jadi manusia pun dia boleh. Jadi manusia ini dengan ruh yang hebat yang Allah Ta'ala tiupkan ke dalam dirinya, manusia boleh bersifat dengan sifat-sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi tidak akan sempurna lah, mustahil akan sempurna. Cuma dia ada potensi, ada kesiapan untuk bersifat dengan sifat-sifat tersebut. Manusia boleh menjadi penyayang, sebagaimana Allah Ta'ala Maha Penyayang. Manusia boleh menjadi bijaksana, sebagaimana nama Allah Al-Hakim, Maha Bijaksana. Manusia boleh menjadi pencipta, sebagaimana nama Allah Al-Khaliq. Ya, manusia boleh menjadi sombong, sebagaimana nama Allah Ta'ala Al-Kabir, Tuhan yang Maha Besar. Nanti dia akan jelaskan
kepada kitab. Dalam hal ini manusia dibebani dengan dua hal. Setelah kita memahami yang tadi, maka apa yang seharusnya manusia lakukan? Kan tadi al-insan fi hadzal maqam mukallafun bisya'ain. Manusia ini berkait dengan ini ditaklifkan, diterjemah dibebani, taklif. Diperintah oleh syarak dengan dua hal. Yang pertama, melawan nafsunya agar tidak mendekati nama-nama yang menjadi tuntutan rububiyah. Jadi sebaiknya dia tetap terjemahkan yang menjadi kelaziman sifat Tuhan. Jadi manusia ini dia tak boleh jadi Tuhan. Dia adalah hamba. Jadi yang dituntut oleh Allah adalah dia itu menjadi hamba yang sebenar-benarnya. Jadi untuk menjadi hamba sebenar-benarnya, maka dia tidak boleh ada pada dirinya sifat ketuhanan, sifat Tuhan, sifat yang melazimi Tuhan. Itu sifat apa itu? Iaitu sombong. Seperti kesombongan, keagungan. Karena sifat-sifat seperti ini tidak boleh didekati oleh hamba yang beriman. Tidak boleh didekati oleh hamba yang beriman. Jadi walaupun dia sebut statement yang umum sebelum ini, bahawa manusia ini dalam proses tazkiyah ini, dia dituntut untuk berakhlak dengan akhlak-akhlak Allah, dengan berakhlak dengan nama-nama Allah. Jadi sekarang ni kita faham. Maksud itu adalah berakhlak dengan nama-nama Allah yang sesuai dengan kedudukan dirinya sebagai hamba. Iaitu nama-nama seperti Ar-Rahman, Ar-Rahim, dan nama-nama seperti Al-Hakim. Iaitu. Adapun nama-nama Allah yang menggambarkan bersifat ketuhanan, iaitu kebesaran, keagungan, itu tidak boleh manusia berakhlak dengan dia. Mengikut penjelasan pengarang kitab kita ini. Jadi jelas pada kita bahawasanya dalam proses tazkiyah ini yang merangkumi menyucikan jiwa daripada penyakit-penyakit, itu kita kena lakukan sepenuhnya. Yang kedua menyemai jiwa dengan akhlak-akhlak yang terpuji, yang diridai oleh Allah, itu pun kita perlu lakukan sepenuhnya. Tapi bila masuk kepada yang ketiga, iaitu takhalluq, berakhlak dengan nama-nama Allah, maka yang perlu kita capai adalah kita berakhlak dengan nama-nama Allah yang sesuai dengan sifat kehambaan, iaitu kasih sayang, berilmu, berhikmah dan sebagainya. Adapun nama-nama Allah yang mana yang menjadi kelaziman bagi Tuhan, iaitu kebesaran, kesombongan dan sebagainya, maka itu tidak boleh didekati oleh hamba yang beriman. Allah berfirman dalam hadis kursi yang disabdakan oleh Nabi SAW, Al-Kibriya'u ridai. Kata Allah, kesombongan adalah selendangku. Wal-azabatu izari, dan keagungan adalah kainku. Izari. Aman naza'ni, barang siapa menyaingiku pada keduanya. Maknanya dia pun juga untuk rasa diri besar, dia juga untuk rasa diri, dia juga ingin merasai diri ini agung. Kata Allah, qasamtuhu, aku akan menghancurkannya. Wal'ayazubillah, wala ubali, aku tidak peduli. Jadi sebab itu kita, bila kita sebut Allah itu, Allah Maha Besar, Allah Maha Mengetahui, Allah Maha Agung, itu semua adalah layak bagi Allah saja. Jadi kita manusia ini, yang Allah Ta'ala kehendaki daripada kita adalah tawaduk, merendah diri. Walaupun kita berakhlak dengan nama-nama Allah,
tentang Maha Penyayang, Amat Penyayang, Pengasih, berilmu, bijaksana. Mana yang sesuai dengan kita, tapi Maha itu tidak sesuai. Kita tak boleh kita menyebutkan saya ni Maha mengetahui, saya ni Maha bijaksana, saya ni Maha Maha itu tidak boleh. Kerana itu tidak sesuai dengan tawaduk. Tawaduk yang menjadi sifat yang diredai, dikasihi oleh Allah bagi hamba. Yang kedua, mengendalikan dirinya adalah nama-nama yang ia dibolehkan untuk bertakhaluk, berakhlak dengannya, atau harus, ataupun dia mesti berakhlak dengannya sesuai dengan konsekuensi sesuai dengan tuntutan ubudiyah dan juga taklif. Kasih sayang contoh baginya, kedermawan, kemurahan hati, belas kasihan, santun, bersabar, melakukan pembalasan dan kewibawaan. Semua itu harus, perlu dilakukan manusia sesuai dengan tuntutan taklif. Jadi bila Allah Ta'ala itu maha simpati, contohnya latifun ma'ibadih, rafiqun hadis, inna Allah rafiqun, sungguhnya Allah Ta'ala itu Tuhan yang maha berkasihan belas kepada hamba-hambanya. Jadi kita pun sentiasa memiliki kasihan belas kepada kawan-kawan, keluarga. Jadi, inna Allah itu di antara sifat Allah afuun, pemaaf. Jadi kita pun sama juga sentiasa maafkan orang lain. Jadi begitulah. Orang yang berjalan kepada Allah merealisasikan nilai-nilai seperti ini dan bertakhluk dengannya. Inilah makna yang pertama yang kami maksudkan dengan kata takhluk. Dengan kata takhluk. Berakhlak dengan nama-nama Allah Ta'ala. Itu pandangan daripada penulis kita, Syekh As-Sayyid Hawa. Iaitu dalam nama-nama Allah ini terbagi pada dua. Satu, nama-nama Allah yang sesuai kita bertakhluk, berakhlak dengan dia, maknanya kita menirunya. Dan dalam batasan yang mampulah. Yang kedua, nama-nama Allah yang tak sesuai dengan kita, untuk kita menirunya, kerana dia hanyalah sesuai dengan Tuhan. Namun demikian, wallahu a'lam, Anda pernah juga membaca dan tulisan lain, sebenarnya semua nama Allah itu boleh kita tiru, tapi dari aspek yang sesuai dengan hamba ataupun taklif. Sebagai contoh, nama Allah Al-Kibriya, sombong. Yang mana bahasa diri, maknanya kebesaran diri. Ini juga sesuai untuk kita berakhlak dengan dia. Tapi bukan ketika kita bersama dengan saudara-saudara Muslim. Kerana saudara Muslim ini yang sesuai adalah kita merendah diri, berkasih sayang. Seumpama Allah Ta'ala menyebutkan Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum. Muhammad adalah Rasulullah, sahabat-sahabat yang bersama dengan dia, orang-orang yang bersama dengan dia, ini para sahabat. Mereka ini tegas, keras berhadapan dengan orang-orang kafir, tetapi saling berkasih sayang di antara sesama sendiri. Jadi dengan sama-sama saudara Muslim, kita merendah diri, kita berkasih sayang. Tapi ketika berdepan dengan musuh-musuh, maka kita kena berasa besar diri. Sebab itu dalam satu hadis, bila ada seorang sahabat yang ketika dalam perang, dia berjalan dengan menghentak kaki, mengangkat dada,
Mana berjalan dengan perilaku seorang yang megah, yang sombong. Lalu Nabi kata, berjalan sebegitu, penampilan sebegitu, dibenci oleh Allah, melainkan ketika ini, kata Nabi. Yang mana ketika perang. Jadi waktu perang, kita tak boleh berjalan dengan laih, berjalan dengan orang panggil apa, leweh. Dan kalau orang tahu kata, nanti musuh akan mendapat semangat. Orang Islam tengok tentera Islam, bawa pun yang tua-tua, bawa pun yang lekeh-lekeh, dan bawa pun yang nak rebah. Ya, jadi walaupun kita letih, kita lemah, tapi dapat musuh ni, kita kena tunjukkan kekuatan, kehebatan kita. Kita kena tunjukkan gah kita. Jadi sesuai lah, maknanya dengan aspek yang sesuai. Begitulah juga pendendam. Tak boleh, Allah Ta'ala itu Al-Muntaqim. Tuhan yang mendendami. Dia berdendam kepada orang-orang yang menentang Rasulnya. Orang-orang yang menentang agamanya. Dia pasti akan balas. Kalau tidak di dunia, tidak di akhirat. Kalau tidak di dunia, di akhirat. Jadi kita boleh menjadi pendendam. Iaitu kita mendendami musuh-musuh Allah yang celupar terhadap agama Allah. Ataupun kita membalas, dia panggil. Mendendami dan membalas. Dan kita membalas kepada orang yang, sebagai contoh Nabi SAW. Nabi SAW, dia tidak pernah mengangkat tangan kepada isterinya, kepada orang, dia panggil hamba-hambanya. Ini sebagaimana diceritakan isi Nabi, Nabi tidak pernah menampar dan tidak pernah mengangkat tangan kepada isterinya, pada hambanya, kepada siapa saja kecuali di medan perang. Kecuali di medan perang. Jadi maknanya semua nama-nama Allah itu, kita boleh berakhlak dengan dia, tapi melihat pada tempat dan melihat pada kesesuaian. Jadi sama-sama dengan orang Islam, termasuk juga hatta kepada orang bukan Islam, pada sekalian makhluk Allah yang sesuai, yang baik, maka kita bersifat penyayang. Tapi kepada musuh-musuh Allah, maka kita boleh bersifat, dipanggil mendendami mereka. Fa'idha uqimtum fa'aqim misli ma bila man i'tada 'alaikum fa'tadu 'alaihi bimisli ma i'tada 'alaikum. Barang siapa yang melampaui kamu, mengenai kamu boleh membalas penganiayaannya itu sesuai sebagaimana mereka menganiayai kamu. Jadi tazkiyah dari awal inilah makna pertama yang kami maksudkan dengan kata takhalluq. Takhalluq dengan nama-nama Allah. Kemudian dia akan masuk pula selepas ini takhalluq dengan sifat-sifat Nabi Muhammad SAW. Tazkiyah dari awal hingga akhirnya tidak keluar dari maqam ubudiyah. Jadi tazkiyah ni, keseluruhan proses tazkiyah itu adalah untuk kita mencapai maqam ubudiyah. Maqam ubudiyah. Semua yang dikatakan dalam masalah ini berkisar seputar makna ini, seputar makna ubudiyah. Makhluk yang paling tinggi dalam maqam ubudiyah adalah para Rasul Allah, khususnya pemimpin dan penutup mereka, iaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi sebab itu Nabi Muhammad SAW sendiri, nama yang paling dia sukai bagi dirinya adalah Abdullah. Jadi sebab itu Nabi SAW pesan pada kita,
la tutruni kama atrat an-nasara Isa bin Maryam. Ya, Isa bin Maryam. Janganlah kamu mengagungkanku. Berlebihan mengagungkanku seumpama orang Nasrani berlebihan mengagungkan Isa. Akan tetapi, kata Nabi SAW, memadai kamu menyebutkan tentang aku ini, Muhammad itu adalah Abdullah, hamba Allah. Dan juga Rasulnya. Abdullah wa Rasuluh. Jadi Nabi sebut begitu. Bahkan dalam Quran sendiri pun, Allah Ta'ala memanggil Muhammad itu dengan Abdullah. Contohnya, sallallahu alaihi wasallam. Dalam surah Al-Kahfi, Allah Subhanahu wa Ta'ala menyebutkan Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihi. Segala puji bagi Allah yang menurunkan ke atas hambanya. Jadi Allah tidak menyebutkan ala Muhammadin. Jadi kalaulah ada nama yang lain yang lebih mulia di sisi Allah, melebihi Abdullah, nescaya Allah akan panggil Nabi Muhammad. Jadi Allah Ta'ala sebut, Alhamdulillah, segala puji bagi Allah yang telah menurunkan ke atas hambanya, iaitu Muhammad SAW, Al-Kitabah, kitab, yakni Quran. Jadi seolah-olah Allah Ta'ala nak isyaratkan kepada kita, kalau kamu nak tengok seorang susuk tubuh yang benar-benar hamba aku, itulah dia, Muhammad. Jadi Allah sendiri panggil dia. Panggil Muhammad, iktiraf dia Muhammad itu sebagai hamba dia. Di akhirat nanti, sebelum masuk dalam syurga, Allah Ta'ala golongkan jiwa itu ke dalam hamba dulu. Dan surah Al-Fajr di hujung. Bila Allah Ta'ala memanggil jiwa yang baik, yang tenang ini, ya ayyuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa yang teguh, yang tetap dalam iman. Irji'i, pulanglah kamu, ila rabbiki, kepada Tuhanmu, radiyatan mardiyah, dalam keadaan kamu redha untuk menghadap Tuhan dan kamu diredai oleh Tuhan. Fadkhuli fi ibadi, masuklah kamu ke dalam kelompok hamba-hambaku. Fadkhuli fi ibadi, masuklah kamu dalam kelompok hamba-hambaku. Wadkhuli jannati, setelah itu barulah Allah Ta'ala sebut, dan masuklah kamu ke dalam syurgaku. Jadi sebab itu dalam hidup kita ini, yang kita perlu jadikan sasaran itu adalah untuk mencapai maqam ubudiyah ini. Untuk kita ni nanti Allah Ta'ala panggil pada kita, masuklah kamu dalam kelompok hamba-hambaku. Mana Allah Ta'ala iktiraf kita sebagai hamba dia. Bukan kita beribadat untuk mencapai maqam wali Allah. Bukan. Itu semua itu adalah pemberian daripada Allah. Kita tak akan boleh, kita tidak boleh dipanggil mengejar maqam awliya Allah sebagaimana tak boleh mengejar maqam Rasul-Rasul Allah. Karena itu maqam itu adalah anugerah Allah. Hanya Allah yang akan beri. Tapi Allah Ta'ala membuka kepada kita untuk mengejar maqam ubudiyah. Maqam Abdullah. Bahkan menjadi wajib dipanggil. Menjadi kewajipan dipanggil. Jadi sebab itu Allah memerintahkan kita untuk menyembah dia. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Fa'budhu wa tawakkal alaihi. Fa'budhu, maka sembahlah dia dan bertawakkallah kepadanya. Fa'budhu wa tawakkal alaihi. Jadi maqam ubudiyah itulah maqam yang kita kena kejar. Title Abdullah itulah title yang perlu kita kejar. Yang lain-lain itu adalah pemberian Allah. Jadi tak perlu kita kejar, kerana Allah akan beri. Allah akan beri.
Tapi Abdullah ini mesti kita kejar. Mesti kita berusaha bersungguh-sungguh untuk mencapai makam ubudiyah ini. Kelihatannya adalah sederhana, tapi itulah. Ahabu asma ilallah. Dalam hadis pun disebut nama yang paling Allah Ta'ala suka adalah Abdullah. Abdul Rahman. Itu yang nama yang paling Allah suka. Karena itu ubudiyah yang sempurna adalah dengan meneladani Rasulullah. Dan pada akhirnya merupakan tazkiyah. Dan pada akhirnya merupakan tazkiyah dengan memahami dan mengamalkan Al-Quran dan As-Sunnah. Itulah hakikat tazkiyah sebenarnya untuk mencapai maqam ubudiyah. Iaitu mencapai maqam ubudiyah itu ialah dengan kita meniru Rasulullah SAW. Iaitu dengan memahami dan mengamalkan Al-Quran dan juga Sunnah Nabi SAW. Juga dengan merealisasi hal yang ada pada diri Rasulullah. Seperti khusyuk, tawakal dan lain sebagainya. Inilah makna yang kedua dari takhalluq. Jadi takhalluq ni ada dua maksud. Takhalluq dengan nama-nama Allah. Yang kedua takhalluq berakhlak dengan dengan kepribadian Rasulullah SAW. Sebagaimana telah kami katakan bahawa tema-tema tazkiyah saling berkait erat antara satu sama lain. Ini kita sambung lagi insya-Allah dalam bacaan akan datang insya-Allah. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi insya-Allah. Jazakallah khair Ustaz.